Gasa iti biyak. Ay, awanan ni Tatang Yaw. Pinanawan na tayon. Nanang, saan mon asangitan? Puro matla sakripisyo ti impainaken ka, idi si bibiyag. Kuna na ngamin ide, ngagbalbaliwan. Isardeng nanti aginom. Nanang, namin adon nga inkarina dayta. Ngam saan na atinungpal. Aging gaan nagsakit. Makatawan aginasgastusan tayo tipan naka-ospital na. Ay, nanang, adan ni Mila. Boyfriend na siguro di kadwana. Ha? Nanang? Manang? Pudno gayam nga awanan ni Tatang? Wanan ako. Inso ko ng tibiyag na kiniapo Diyos. Asino di kadwam? Ha? Ninolan, boyfriend ko. Apay adi mo ayaban tapno maam-am mo mimat. Managbabain ngamin, Manang. Bayan nyo ba lang ijay nga agtugaw? Kat, kumusta ti trabaho? Regular akong iti trabaho, Manang. Nasaya at ano kasta? Kat, plano yu ka din ti agkasar iti boyfriend mo, anak ko. Pagtungtungan mi pa'y dayta abanag, Nanang. Narigat ti live-in ita. Si kaababa iti kaasi. Agawit tanan. Jak makabayag iti kastoy kaladingit nga glawlaw. Kasapulan dak ditoy. Jak mabalin abay-bayan ida. Agbati kan tagawid dak. Di mo lang ka di mauray ti aging gamalom inton bigat. Jak maanusan. Di mo maanusan dito'y lugar mi. Tanakaul-ulimak. Saan akas ijay syudad nga ado ti barkadam ijay. Ay, dayta ka manan. Agsao ka manan ti maipapan iti barkada. Bayam ka di ida. Taado ti maitultulong da kanya. No adda gagayem mo. Adda mat gagayem ko. Sigurado ka kadi nga am-amom ti kinatao di boyfriend mo, Mila. 2 taon kami nga agayan ayat, Manang. Adda bisyo na? Sagpaminsan laang mo't nga uminom kan agsigarilyo. Dayta tinas ka na bantayam. Ni Nanang, ado ti sakripisyo na kinitatang. Manu atawan ang nagrigrigat ni Nanang. Gapu iti arak abisyo ni Tatang. Amom dayta. Wan Manang, amok dayta. Malagip mo kadipay idi ubing ta. Mapantabirbiru ka no sa dino tinaginuman ni Tatang. Kat pilpilitan ta apagawidan. Malagip ko mat dayta, Manang. Naglakla ko ni Nanang ijay palingki itinatang. Tapno maisakad na ti panagbiag tayo. Da tayo alima nga agkakabsat. Tani Tatang, tila ang bisyo na tinapatagkan ko na. Sa anak ang maipada kininanang. Sapay ko matasaan ading ko. Napintas ti trabaho kan posisyon mo iti kumpanyayo. Pilimot at ilalaking adaan trabaho. Kanjay awan bisyo na. Tapno saan ka nga agsakripisyo akas kin ni Nanang. Nanang, itata na itabo na ni Tatang. Kaduan da kayon dito'y balay. Agyaman anak ko. Dito'y payla ang dagiti apo ko nyo. Tapno addamang ray-ray aw kada kayo. Ni Mila nga'y. Agsubli akon iji trabaho, Nanang. Mabayag manen ang makita ka, anak ko. Di kay madanagan, Nanang. Agbakasyonak tumanen. No kayat yo, 2 adaras iti makabulan. Kailiw kamot ngamin, anak ko. Saan kamot ngamin ang nag-awawid edi si bibiyag pa initatang mo? Amoy mo ti makagapo. Kagurak ti kasjay nga ugali ni Tatang. Inom nga inom. Sada kay apaan no diyo ikan iti paggatang na iti arak. Pakawanan nyo kuman ni Tatang yu anak ko. No adaman sakit tinakam yu kan kuana. Wan, Nanang. Mano akabagyan tayo tinatay gapo iti arak. Saan ko man ama pasamak pa'y tikas na. Naginom ta, pare. Tawan ni Mila. Talaga gayam amabuting kakin ko na, pare. Ay, amumutin. Kung tanak to man ang makita ng aginumak. Oray siyak, nibagat ko. Nagadua sermon na. Ang baybayak lata.
Ita, saanin nga agtagtagaray, numabartay ka. Mila, honey. Isumat lagayam nga imuna ka nagawid, tapno aginom ka iti arak. Parin ulan. Agawid ako na. Daytoy nga arak. Mila, saan ka nga wala? Kababain ka na iti daddo nga abordars na mangagda ka. Sumartan ka mo ito na. Talaga ka diya din ang mapakawan, Mila. Nuday ka ti desisyon mo. Nasaysayat nga agsi na talangan. Dahito yung timaw di pa nagkita na. Nolan? Dakila unay ay abasol ko ti panaginumi kin ni kumpare. Kat nabayag kami mo't asaan ang nagkit-kita. Madlaw ko akagurguran ha. Kapo iti panagin inom ko. Ti kayat ko laeng, kat agbalbaliw ka. Kasano? Numaadaan ta iti pamilya. Kasta kalata ka di. Agbalbaliwak ton numaadaan ta iti pamilya. Nabayinak moten kan ka kan iti pamilya. Saan mo siguro nga mo, nga arak tiin patay day di tatang ko? Isu ano di mo matlang isardang day ta abisyong, amangan no maipada ka kankwana. Nanang, imawag ni Mila. Naganak ka no gayaman. Kasta ka de. Ay, adda gayam asawa nan. Wan, je boyfriend na ngay nga imay dito'y balay. Nagkasardan aya. Sumaruno ka no aplanwan da dayta, nanang. Apaman ama kapapigsa ni Mila. Ay, nasaya at no kasta anak ko. Mabit na ang ipakitak kada kayo je picture ti anak da. Nan kita man nga rod ti umuna nga apo ko, anak ko. Ala, sumardang ka nga agsangsangit. Nagmalasan. Kasangsangbad ko ang sangit tubing ti masangpatan. Anya? Si kapay ti adaganas na nga agungat? Kat agmalmalam nga awan ka dito'y balay? Napanakaroon ng ibad eh. Tulungan na kumamot dito'y balay Nagado ti rumbang at trabahuan. Tal na ka. Marurudak kita. Inaldaw ka dilatan nga ada birthday nga atin daram? Tapno mabartak ka nga agawit? Ado ti gagayam ko nga agawa. Wey, stop na mo. Saan nakaskin ka nga awang gayam na. Idi nakiden naakan ka. Idi nagana ka kon. Linikli ka kon dagiti gagayam ko. Jakon masango. Gaputi kinaado tinaskan nga si kaswak. Dula sa sawon mo. Mabisi na. Isa ka nam di kanek. Dala Kumusta ngay ni Mila kanti pamilya na anak ko? Kanayon kami nga ag-video call. Mabambanog nga agas asikaso ije anak na, nanang. Kasta talaga anak ko. Kat ninolan ngay. Jak amu di namit dakdakamaten no kasano day siya tao. At damat nga tatrabaho nang. Di namit sungsung-batan no may papankin ni Nolan ti damagak, nanang. Apay nga ta. Bayan yun, nanang. Tanuad daw ayak, mapan ko ida pasyaran. Agyanak ije balay da, uray dwala ang aldaw. Numabalin ko makit umayak mat. Siyak laangan, nanang, tamarigatan kayon amag na. Si kanti mapan ag-grocery, tadyak masango. Itid mo kanyak di kwarta, tama pa na kon. Adto'y tilistaan dagiti katangam. Nagatidug mo tan tilistaan. Awan nga men, ti isu amin dito'y balay. Malala di kwarta, tain na kon. Nolan, Apa yan ang karaing ka? adda ka dito'y ruwar nga agininom? Pampaturog lang. Pampaturog ka, di day ta nagado abote? Nagsubli ka man na maturog. Kan maysa, saan mo akinumpleto amin dagiti inlistak agatangam? Anya saan mat? May salaang alata ti ginatang mo agatas ni baby. Duamat dyan surat ko. Jak nakita. Angam kinumpletom agimatang iti arak kan bir. In ref mo pay. Apay, awan karbungak agumatang itikayat ko? No
Nolan, no si ka ti agbirbiro, gatangam ti kayat mo agatangan. Ngam awan mo trabahom. Ultimo igatang mo iti sigarilyom, dawatang pay kanyak. Di nakman insulto na kasta. Nagsakit mo tanti pa nagsasaw. Urayam ang makabiro kang iti trabaho. Tasyak to amin ang ti makaam mo iti gastos dito'y balay. Productive ka latamat. Nga ora da problema. Ha? Awan, sir. Naskan ajak baybay ang di trabaho. Gaputa awan matrabaho nila kay ko. Dukas ta si kaamin ti mangi pampamuspusan. Wan, jay baby me, jak maitalakkan ko na. Ta inal daw mo't nga rod anak kainom. Ay, unay mo tanti sakripisyo, Mila. Ket, agan anos kalatan. Jak man amo, no pagpatinggaan ti anos ko, sir. Saan mo deserve ti agriga takasta? Naragsa ka pamilya ti rumba nga parakan ka, tanasaya at ka tao. Makapaliday ti gasat ko. Siha tinang pili iti day tapasamak ti biyag mo. Tapnusan ka nga sakripisyo akasta. Panawa mo ti kasta a sitwasyon mo. Agandad ka iti biyahe, manak ko. Wan nanang, Dagiti ipasarabom a prutas ngay. nakasaganan nanang, adadan iti basket. Dagiti natang, amok, aging gaita, managsida iti natang ni Mila. Ilutwak pa'y idaan nanang. No kabaalakla kumate agbiyahe. Sumuro takmo tanak ko. Ag video call tayon tulangan. Intun makasangputak ijay balay damila, nanang. Dito'y kaditi balay damila. Apay kaslawan matao. Itayak pa'y at tumanuktok. Pilitak man alukatan to'y ridaw na. Sigurado ak adito'y ti pagnanaadan damila. Ta iso ti numero kan address nga intad na. Nakalukat matgayam day to'y ridaw da. Kasapulan laang apigsaan nga iduron. Nimat nolan day to'y nakaturog dito'y salas. Kasaritak man. Nolan! Agat-arak man. Ay, nabartag sa. Imal aldawan ang nabartag. Impaawer ko jay anak mo iti kaaruba mi abakat manang. Kat, ninolan nga yung agaw-awer. Kas nakita mat, nabarbartak nga imal aldawan. Kunak man no nasaya at nga asawa. Maipada aksamatan kininanang. Agpadpada kami iti gasat. Ay saan? Saan mo nga itulok akas ti mapasamak iti biyag mo? Saan aksan amak kapanaw iti kastoy a sitwasyon ko. Anyakit na saanan? Mabalin mo nga aramidan basta kayat mo. Kanapay kumaasaan mo nga aramidan? Kayat mo ka diti agsakripisyo nga agnanayon? Mila! Mila! Busy ni Mila. Sige ko yaman lang. Anyaya ti kayat mo kini Mila. Kain inumang iti nalamis sa danom. Ay, Mila! Yala na kiti nalamis sa danom. Ang timtimpla iti gatas ni Mila. Apay, saan ka kadi makatakder ang mangala iti danom nga inumam? Ay, imay ka dito yung balay, ta sermona na, ha? Kunak no naragsak, kananam ay tibiyag tikabsat ko iti sibay mo. Puro matgayam sakripisyon. Ha? Uray agpukaw kapay dita. Saan nakapagsirbyan ni Mila? Tulungan ka amang isinop kadagiti gamit yo kini baby. Agbirok ta iti pagakaran nyo nga agina. Agyaman ak unay manang. Saan arumbeng nga agtalinaot ka ditoy? Idi pa'y apang panunutak da ito nga aramidan. Diyak lang amin mapanawan ni Nolan. Anya ti serbi day ta tao. Nasaya at mat, ta saan kayo pa'y nagkasar? Awan ti mapasamak akasar.
Taawan mo't apulos ti plano na itibiyag na. Iso apanawa mon. Tulungan na ko manang. Talaga kat atulungan ka. Diyak lang amin na ibagbaga kada kayo kininanang. Akas to'y ti mapaspasamak itibiyag ko. Agpatinggan no sinaamon day ta lalaki. Umadayo kayon nga agina. Nabasa dyan file mo alib form mo. Ha? Uwan, sir. Imakar kami ngamin iti pagyanan. Imadayo kami nga agina kininolan. Pudno ka di tinangag ka. Uwan, sir. Tinulungan nak ni manang ko nga umakar. Nasaya at dadagiti kakasta kabsat, sumuporta kan ka. Uwan, sir. Ganda kayo. Agyamanak itinaan-anay apanangawat kan suportaryo kanyak. Maragsakan ak tanawaya-wayaan kan iti adu a sakripisyo. Nasaya at day ta desisyon mo, Mila. Nagrigat man ngam rumbang nga aramidak para kada kami iti anak ko. Narigat day ta, agam kabaalam, Mila. Sana rumbang agsakripisyo no silulukat ti dalan para itiragsak ken nanamay abyan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo, Gasa Itibiyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.